treinio bob nos wythnos yma. Nos Lun, nos Fawrth, sy'n spin clas neithiwr a newydd bod yn treinio rwan yn sbario yn y ring. Oh, mae'n bwrw. Really nice. Mae llaw fi yn rili brifo, di chwyddo i gyd, ond dyna ni. Mae'n good. Dwi'n managio tua 1.5 rownd cyn colli'n wynti. Dwi'n teimlo nes i roi proper beating i'r boi heno ma. Mae'n really odd, ti'n meddwl, o, lle ddim, ond i'n meddwl bod fi'n mynd i basio allan wedyn. Mae rhywbeth yn dod dros y ti fel tarw'n gweld coch os ychydig, a wedyn ti jyst yn mynd yn absolutely ape arno fo. Ar ôl ei sesiwn lwyddiannus yn sbario yn erbyn Kirk, cystadleuedd arall, amser am ddipyn o siopa. Dyn ni'n ffindio boots bach sexy fi gael Bocsio yn. Dwi'n bod, dyn nhw fod yn uchel, dyn nhw fod yn fer. Mae Mark yn dweud bod fi fel ballerina yn y ring, bod yr coes chwith fi'n dod fyny fel hyn, a dwi'n fel, put your foot down. Mae'n dechrau hit fi wan, bod hyn yn digwydd, bod fi'n gorau prynu stuff fel hyn. Dwi'n excited wan amdano fo, dwi'n mynd nervous ar hyn y bryd. Gwn i weld sut fyddai wythnos nesaf ac ar ôl y sbario. Rai, so felly, trio rai ymlaen. Ond dwi'n methu gael nhw ymlaen. Lle'n cael ymlaen. Maen nhw'n dyn, falle bod fi wedi gadael hyn bach yn hwyr i brynu nhw. O, na fellant. Ti'n meddwl bod brynu'n 2 oed yn cael shoes newydd. I'll take these, please. Yeah, no worries, man, that's cool. Ac ychydig o dan wythnos tan noson ei ffeit fawr, heddiw bydd Guto a'r gweddill yn cael clywed pwy fydd ei gwrthwynebwyr ar y noson. Tua bythefnos yn ôl, ges i rhyw bach o breakthrough a dwi'n dechrau mwynhau o. Byth yma os o'n i'n dweud hynna, ond dwi'n ofn mynd fewn i'r ring ddim mwy. Ond dydy pethau byth yn hawdd efo Guto. Dwi'n medru cael y nose stud ddiwedan. So mae fod dad sgriwio, dwi jyst ddim yn neud. Da, mae jyst ddim yn dod. Yn amlwg, lle'n gwisgo hwn tra dwi'n ffeitio, lle'n fforddio a peidio, mae gen i 5 diwrnod. O, hyn yn ridiculous. 1/4 awr yn ddiweddarach, ac mae o'n llwyddo i gael y styd allan o'i drwyn. O, hang on. Hei. Ond mae o wedi colli amser gwerthfawr i gnesu cyn ei sesiwn, i atal ffeibra i gyhyra rhag rhwygo ac achosi i freichiau fynd yn drwm. Warming up and a thing. No time like the present. No, I know. Felly, cyn hyd yn oed cael amser i siarad ar gamera, sesiwn sbario efo Rob, hyd gystadleuedd brwd. Y tro dwytha i ni weld Guto yn y sgwar, mi gafodd o un cyfle ola i brofi bod o'n gallu amddiffyn ei hun. Mae o'n amlwg wedi gwella ers hynny, ac mae o bellach yn ymosod yn ffyrnig, yn enwedig ar ôl cael ei daro. Ond wrth anghofio'r cyngor holl bwysig gafodd gan Mark dros yr wythnosa dwytha, mae Guto'n troi ei gefn ar ei wrthwynebydd ac yn talu'r pris. Turn your back. Don't turn your back. What the fuck? You with it? Oh, no, I can't close my mouth. Oh, fuck. You all right? Like that? Like that? Ah, fuck, no. Gallai torri ei en ar y pwynt yma, olygu na fydd o'n cymryd rhan yn y ffeit fawr ar ddiwedd yr wythnos. Mae o'n rhy ddau fi.
It's pawb di bod yn sbario. Sorry. I can't go against someone like that. No way. Well, he's lighter than you. Dim cael ceg fi'n iawn. Oes, mae yna dro cynta I bob dim. Okay, at 10:45. Dwi newydd gael gwybod pwy dwi'n mynd I fod yn ymladd yn erbyn mewn cwpl o ddiwrnodau. In the red corner, Kirk Ford will be fighting Mr. Guto Rhun. Ia, Guto Rhun. O hyn ymlaen, bydd y gamp yn mynd yn fwy unig byth i'r cystadleuwyr. Be proud. Dwi'n credu bod ni'n match eitha da oedd cic yma hyn o sfawr diwetha. Mwy na thebyg fydden ni'n ymladd yn erbyn gilydd. Dwi'n hapus erbyn hynna. Dwi'n hapus bod fi ddim yn ymladd yn erbyn y boi na gyna rothnogi'n yngeni. Ond, a gweddill yr hogia wedi gadael, cyfle I Guto fanteisio ar hyfforddiant arbennig. Rwan bydd y pwyslais yn cael ei roi ar amrywio'i ddyrnau gan ychwanegu hooks, uppercuts ac ergydion i'r corff at ei 1-2s arferol. Mae gofyn I hyn fod yn ail natur iddo cyn camu ffeit gynta. Mae Mark am I Guto daro efo pwer o'r ysgwydd yn hytrach na throi ei glun. Gwaith ar y padia nesa gan gofio dod a'i ddilo nôl mewn yn ddigon cyflym I osgoi cael ei daro'n ddiangen. Dwi'n teimlo fi hyn yn mynd yn gyflymach, ond fel hynna, be oedd o, ryw 15 eiliad. Felly, mae trio cadw'r stamina a'r speed yna am 2 munud, wedyn munud off, 2 munud off, ddim yn mynd I weithio, so mae'n fi peisio fi hynna. Ond mae'r gwelliant yn ei dechneg yn anhygoel. I think he's going to do well. Quite confident, actually. Mark yn amlwg wedi ei blesio ers I Guto gael yr ergyd I wen yn gynharach. Hwna di'r clac mwyaf dwi wedi cael, dwi'n meddwl. Ar y noson, os dwi'n cael clac fel yna, dwi ddim yn gwybod beth fydd yn digwydd. Tro nesa. Hwn ar ystach rwan. Mae'r noson wedi cyrraedd. Ond a fydd yn erfau'n drech ar Guto. I don't want to do it.